Anaon tost da daoulañ zo e miz Genver 2014 vo daoulañ. Setu ma c'hoant enoriñ Annaig Renaud. An danevell zo anvet Lila hag a vez kavet e niverenn 284 Al Liamm er bloavezh 1994. Un istor eo etre ur plac'h, ur skoliadez hag ar skolaerez kozh a oa bet skolaerez dezhi. Ha setu eo kentoc'h ar skolaerez eme zo komz. D'ar mare-se he doa kroget Lila da cheñch. Ur skoliadez vat oa bepred. Deskiñ re buan. Dedennet oa atav gant ar skrivañ. Diskouez a rae d'ar vestrez-skol e c'harnod-skridoù ur wech an amzer, pa zistroe d'ar gêr. Ne oa ket evit resev gourc'hemennoù pe mel. He doare dezhi e oa da lârat pebezh plijadur he doa gant ar gerioù o tiflukañ prim. Un doare da zisplegañ piv e teue-hi da vezañ. Fistilhañ a raent e-pad ur wech o c'hoarzh e-leizh gante. Hag a-daol-trumm e tivize Lila mont kuit. Mousc'hoarzhin a rae ar skolaerez. Oh, ur paotr a c'hortoze pelloc'h sur-mat. Merzet doa, memes tra, e oa muioc'h-mui dedennet ar plac'h yaouank gant ar brezhoneg. N'he doa-hi netra enep. Prestet he doa ul levr kozh e brezhoneg da Lila zoken. Ul levr he doa gwelet a-viskoazh en he familh hag he doa klasket lenn ivez. Soñjet he doa an itron gozh e torrfe ar c'hoant-se. Lenn a yezh. Ne oa ket kalz a dud dedennet gant an dra-se. Evel-just e vije implijet kalz a yezh kozh er vuhez pemdeiek. Erfin, dont a rae bepred mennozhioù divoutin da Lila, unan ouzhpenn ha netra ken. Ar mizvezhioù, ar bloavezhioù a oa aet e-biou, hag e kendalc'he Lila gant ar brezhoneg. Ne zileze ket ar galleg, ha lenn a rae bepred an itron gozh tammoù barzhonegoù, tammoù istorioù berr bet savet ganti. Ur wech an amzer hepken. Souezhus e oa e skridoù. Kontañ a rae kan an eostig e toull-bac'h ur galon danglañ. C'hoarzhadennoù ur bugel o tizoloiñ freskder un awelig ennañ. Met ivez eus ur brezel, anken ar marv ha skar an digarantez.